Jujur ya, Keychron K10 V2 ini tuh gede banget buat keyboard harian. Kalau meja lu kecil, fix bakal makan tepat banget. Terus bobotnya juga, ini bukan main. Jadi kalau lo tim yang suka bawa keyboard ke kantor ataupun ke kampus, siap-siap deh bakal pegel. Dan meskipun ini versi 2, jujur aja perbedaan sama yang versi lama nggak terlalu berasa. Lebih solid karena acoustic foam aja. Jadi kayak, ngapain sih upgrade? Belum lagi, kalau lo tuh bukan pecinta layout full size. Banyak tombol di kanan itu malah bikin ribet dan makan space doang. Nah, cuman kalau lo pengen lebih advance penggunanya, versi 2 ini sudah diupdate dari sisi software. Jadi lu bisa makroin keyboardnya pakai Keychron Launcher. Pairing pakai kabel, lu bisa utak-atik keyboard lo lewat software. Bisa remapping, ganti backlit, mau makro khusus atau update firmware itu terserah lo. Jadi, kalau lu nyari keyboard yang simple, ringan, dan enak dibawa kemana-mana, Keychron K10 V2 ini bukan jawaban buat lo.